bapfasoni rwaruka umwe wese mu cyubahiro cyiwe ndi n'iteka intangere ryo kuba hamwe namwe muri ibi birori byo gutangutsa iceze umugambi wa tuyage let's talk. Uwo mugambi uzorangurwa biciye imfashanyo y'igisata ca leta zunze ubumwe za Amerika cyo gufasha mu iterambere USAID. Leta zunze ubumwe za Amerika zamwe zicuditse n'u Burundi kuva bwikukira mu mwaka w'igihumbi n'amajana icenda na mirongo itandatu na kabiri kandi zibandanya kwitwararika gushigikira Uburundi mu nzira bwitoreye y'iterambere rirama. Leta zunze ubumwe za Amerika zaratahuye yuko hari ibintu byinshi bituma igihugu gishikira iterambere rirama, harimo kubana mu mutekano ariko kandi hagakenerwa ko ababa mu gihugu baronka ubumenyi bukwiye kugira ngo bashobore gufata ingingo zibereye zerekeye ibibazo byabo vya misi yose. Umugambi tuyage uzofatira ku ntambwe iyindi migambi imaze gushikako iheze ifashe abarundi bose gutegera ibibazo biba hanze mu vyerekeye ubutunzi no kungurana ivyiyumviro mu ntumbero yo kwiteza imbere no guteza imbere Uburundi. Tuyage izofasha mu gukarisha ubwenge bw'abatanga amakuru kugira ngo bamenye kurondera amakuru yerekeye ubutunzi bayatohoze hanyuma bayakwiragize mu buryo abarundi ku bwinshi bayaronka kandi bakayatahura. Twahisemo gutanguza tuyage ngaha kuri Centre Jeune Kamenge kuko ari ihuriro rya bose nta tuyage. Tuyage izoshimikira ku makuru y'ubutunzi kuko arico kibazo nyamukuru kiraje ishinga abarundi bose nkuko vyemejwe na leta y'Uburundi mu mugambi wayo w'iterambere uzoranga imyaka 10 iri imbere. Baca umugani mu Kirundi ngo umutwe umwe ntiwigira inama.
kandi ngo ntiza amaso ngutize amagoro ashika iyo aja tuyage izohuza abarundi bo mu mihingo yose abo mu gihugu hagati nabo mu bisagara gambo hambaye mugiye gushira mu ngiro mwadushikirije ido n'ido twumvise neza yuko atakizobuza ko tuzoshika kwihangiro leta y'u Burundi ibicishije mu bushikiranganji na serukiye naco itazokora mu gushigikira ivyo bikorwa biteza imbere abene gihugu turongeye kubakeza mukomere ku muheto.